Ҫирӗпленнӗ йӑлапа ҫулсерен нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн менелникне паллӑ тӑвать. Кӑҫал та юратнӑ музея уяв ячӗпе саламлама республикӑри паллӑ ҫынсем пухӑнчӗҫ. Наци музейӗ йӗркеленӗренпе 93 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ. Шӑп ҫавӑн чуль вӑл халӑхӑмӑрӑн та тӑван тавралӑхӑмӑр кун-ҫулӗпе паллаштарать, куҫ пек упрать. Паян наци музейӗн пӳлӗмӗсенче лӑк тулли ҫынччӗ. Кунта килнисем Шупашкара хальхи вӑхӑтра анлӑ усӑ куракан 3D формат пулӑшнипе сӑнлакан фильмсене пӑхрӗҫ. Эпир пурте пӗлетпӗр, Шупашкар хули тӗрлӗ вӑхӑтсенче хӑйӗн сӑн-сӑпатне улӑштарнӑ. Ӗлӗкхи пайӗ шыв айне нумайӑшӗ путнӑ. Ҫак ӗлӗкхи Шупашкар мӗнле пулни ҫинчен ҫамрӑксене, хальхи вӑхӑтра пурӑнакансене каласа пама эпир ҫак проекта турӑмӑр. Ҫак паха проекта пурнӑҫлакан паллӑ искусствовед тата таврапӗлӳҫӗ Игорь Кубратов. Вӑл, паллах, архивпа та нумай усӑ курнӑ. Малтан фотоӳкерчӗксене тишкернӗ, унтан ятарлӑ компьютер технологипе усӑ курса 3D модельсем тунӑ. Ҫак самантран 18-мӗш ӗмӗрхи ҫуртсене пур енӗ курма пулать. 3D фильм наци музейӗн экспозицийӗнче упранӗ. Курма килекенсем валли музейӗн ӗҫченӗсем ятарлӑ экскурси ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Сергей Рябчиков.